Ano kinakanta mo? Kanta na. La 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 tumay kilam ajikan babun. Ay, kanta mo Pilipino. Pipino, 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 Pipino. Bebo, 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 bebo. Dali, Pilipino. Kanta! Ikaw lang. Jumping. Pipino, Pipino, Pipino. Arik. Pipino, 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 Pipino. Ah, tapos na ba yan? Tapos, Tapos na po? ayaw. Ayaw na? Isa pa, sing ka pa. Kanta ka pa, dali. Hindi ako pagod. Ah, pagod ka na? Opo. Bakit? Ano? Ayaw mo na? Ayaw. Bakit ayaw mo na? Ako. Ayaw mo na? Bakit? Lumiyaya. Itulog sa baby Sino tutulog? Baby. Isa-isa? Hindi, baby.